Iawn ta, yli stunning diwn, yli gegin. Dyma ni'r sea beat oedd yn hel gyna, maen nhw wedi cael rins bach. Dwi dŵr o berwi yma. A mae hyn jyst eisiau cael ei cwcio am ryw munud, 2 munud, jyst i wiltyn o lawr i faint. Atha sa'ch chi'n neud efo spinach. Iawn ta, mae wedi bod yn 2 munud on. De, ma'n hwnna. Ideal. A ta be, ti'n methu cael brunch next level ar y traeth, heb pancetta. Hol yna, ti'n fewn yna. Yli marbling yna. It's all about the marbling. Yes! So, just torri fe mewn i chunks. A ta be, gan bod dwi'n cwcio ar tân reit boeth, dwi eisiau roed y pancetta yma fewn i padall oer. A wedyn dwi'n di ffrio bob dim yn y ffat sydd allan o'n. Ar ôl ffrio'r pancetta tan ma'n lyflu a crispy, dwi'n tynnu fo off y tân a di'r tatws bach sydd berwi'n barod i'r badall. Wedyn mewn efo garlic a chili a'r dail na da ni di fforigio. Nesa, nôl mewn efo'r pancetta a wya chwadan lleol. 2 funud i'r wya gwcio a ma'n barod i smasho. Dechrau dda, Chris. Dechrau dda. Daro bara, fewn i'r iwch. Yes! Wow, lovely. The fountain pen.